tahuktai buksong among ke kol sipara belai ke hatai kusuk jaga no amo phaina hebedi o para belai ke naithok tei hatai kusuk ma ose tola hai ikoro school tongo oro mat tongo amo nainai ke tola hai ke rok nuknai harong hai ke hai phano amo belai hatai kusuk osi aro tui bu mano ei kole ringkua aro tui phai tongo belai wana masingsa sakang ke rok bisas khe khanai ang phunuknai tui tongo de kwrui tui tongo kokola roke khogui tongo ko ringkua nai di belai ke hatai kusuk o ringkua belai hatai kusuk harong hai ing tongo amo hatai kusuk se phano harong hai iko nai bedi aro school tongo iko school temo khamat amo harong hai ngodeng ya sabai di harong hai ngi tongo engke amo hatai belai kusuk si joton se hatai kusuk o kamio phaikang ke akasang singo abegera iko jang tei besi tei phaisa paikha oro pokhri bo tongo nai bedi ikole pokhri ekdom hatai kusuk sakang ke bisas khaya singnai asuk hatai kusuk o si aro pokhri tongo pokhri kaini tongo ang phunuknai tei kaisa pokhri tongo bokhe ayango pokhri nai kami yang kami tongo to dukan rok ayang nai bedi tei kaisa pokhri oro tui bo tongo hatai kusuk mawo belai hatai kusuk ayang nog rok tongo hatai kusuk mawo se pokhri tongo amo hatai chukmani joton se hatai kusuk si kisa misa hatai abo bormora si bormora ei kole kokorok para nog rok amo harong hai ngi tongo ko naikha ke rok harong hinui sima hannai hai phano bo harong ya hatai kusuk ma se bo iko nai bedi iko pokhri kaini tongo yang kaisa iko kaisa iko ban tei kobang mano hatai osi angke belai wana sangsang ja kanro no phunuknai ban bo phunuknai ayang ko tola hatai ni tola abo no bo phunuknai iko khong tongo iko ban ei kola hoti sal tongmani bagi kisa ko haingkha na hoti hatai bai iko phunuknai oro khangke ikole ban oro ke ban pokhri ayang ke tonai di hat ari nai khlai sima to bahai bunai di iko amo joto hatai kusuk si pia iko oro ke ban iko tonai di ayang ke lama iko